Hadien 5 bnai wa wai moo rim ka sorkar jylla yow sdang kreh thymme biang ya ka Iawmusiang Market Complex, kawa da sah teiñ da ki phaw snem, deiwa mang hei lut wa 25 klur tam. Ynne ka sngi wan neiliang wa MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla, ha chirup ki sahep ka chnat PWD wa u contractor, da lai li bud dien u yei pyngkreh. Deiwa her ha kani ka thaw yow sakhi dei khmat. Hadien wa dep peit dep sali da kmen wow yoo wa ka kam da lai ko chait chait, wei dang hapoh 4-5 bnai donhi wa wai moo rim leh, la kamwa 25% i kreh da man iwa lai bait. Ong u wa da u dei kmen yow ye u pyndep noh ya kani ka yaw, kawa man i angnud ym du kiwa chong chnong ka Jowai, tangwa ka Ri Lum Jaintia hi waroh kawi. Hawa kylli la em hi mo i pynkylla ha kani ka mang wa thymme, ong u em hi ki bynta mala yong kani ka building wa da mut chna da ka tin, tangwa neida wa yoo katni sa jaw syndong ya ki, wei da pynkylla noh na ka tin deiwa dung slab. Katwa kiwi ki ar wan tæ malu mala hi e em i pynkylla, katwa ya i por kamjooh leh deiwa kyrpad ka JHADC. Kamwa yoo u wa i kreh man iwa smat bha, yooluti wa hanla booh 2 snem leh, jan u contractor wa pynkreh, wa em leh i bor ye u kreh smat ya iwon iwon i kam, kamtæ hapoh 2 snem, yooluti wow dep hi i kreh. Ni ka sngi da neiliang yong nga, da wan ni heini, wow wan jngi, wan pait. Neibhah hadien wa da yoh sanction i, tæ da yoo i ka kam man ko da sdang. Bad malu mala toh hawa haneng la 4 bnai, wa da nadooh wa sdang ka kreh. Tæ neiliang yong nga wan ne u pait mo ya kini ki jingkreh da yoo na ka liang yong nga sñiaw kmen u yoo wa ka kam man ko da phet chakhmat. Malu mala dang du 4 bnai donhi, tæ ka lada pait i ya ka kam ko da lai da almost 25% na ka mo na ka structural work yoo da lai ka chakhmat. Tæ sñiaw kmen wa toh u yoo wa wat ka kam leh mut man ko systematic bha. Da yoo phi kamwa pait bo ye, da ya sakhi lang i phi wa ka kam kylleng kylleng toh kat du chi thaw. Ha ka wan ha du wi ka block. Da yoo i ha kylleng kylleng lada pait phi kat chu em ki thaw da em bait ki bru kiwa kreh. Tæ nga dap tu ka mynsiem ko sñiaw kmen neibhah da yoo kam da ya tip lang hi waroh kani toh ka jingthrang yong jingangnud. Toh du kat yong ki nongchnong chnong yong ka chnong Jowai hynrei yong ka Ri Lum Jaintia hi waroh kawi. Tæ ngait skhem mo wa mo wa sñiaw kmen e khublei ya u contractor wa em lang heini. Bad dang kyrpad chooh chooh i on tu da ong mut ka kam yow suk bha na lai ba ka chakhmat tangwa ka u bru tæ nang ong ki nang yoh nang kwah chooh chooh. Tæ la toh o ye tæ nang pynspit chooh chooh tæ yow yoh noh dep smat tæ khnang wa man ko ka jingkyrkhu ka jingpyntoi. Khamtam ya ki nongchong yaw yong i ha kani ka thaiñ ini. Pait ka jingpyrchang ka yong i hi neibhah mo khamtam nga mo ka ya ka khublei ya ka tæ ka information kawa e phi. Kamwa tip i phi nga mut job ho 2018. Ka yaw ko sdang nadooh ki mo 15 snem mynchwa. Tæ mut kitæ toh ki jyrwit jyrwat ki jynit ki jynat kiwa da hap ya pait. Hynrei na ka liang yong nga kam i u pyrchang yow kat wa ye wa lah. Kat wa ye wa lah u accommodate u pynchna ki thooh ki lad ki luti dang pyrchang i leh u pait boi malu mala la da ye u pait ha ki ha ka size yong ki stall la dang ye boi u pynchna u accommodate maximum to maximum. Tang katæ ka yi ka yi kawa ultimately hi chong ko ha nga kam MLA neibhah sñiawthooh phi kani toh yong ka council. Mut katæ chong ko ha ka EC yong ka council wow decide wow rai itæ. Hynrei nga ka u MLA ka jingkwah ka yong nga ka jingthrang ka yong nga toh u thooh ki lad kat wa ye wa lah toh u accommodate maximum to maximum. Khamtam kam ong phi tynne ki tynne kiwa da chah yi neini. Tæ mut kwah hi u accommodate kat wa ye wa lah. Tang at the moment u ong ye tæ nga sñiaw ym pu biang ko, wei seiwin leh mut nga sñiaw ym em ha katæ ka authority ko u ong da nga neibhah leh sñiawthooh phi toh ka ownership yong kani ka yaw toh yong ka council. Nga than kat wa da yoo ya ka jingchem chitom mo, ka jingthrang ka jingangnud yong ki nongchong chnong yong ka chnong Jowai hi bad kamjooh da yong ka Ri Lum Jaintia. Neitæ daw bud dien ya kani ka yaw ka da man ka yit khmih yong ka Ri Lum Jaintia ka yong i. Malu mala neibhah katkam lada pait phi ha ka timeline kawa booh na ka liang yong ka PWD department da e por ya u contractor 2 snem. Tæ nga malu mala hi katkam ka jingpait ka yong nga tæ lada pait ya ka speed katkam kawa u contractor kreh ka man kattæ tæ nga yoo hapoh ka 2 snem ka sar hawa haneng da ye u pyndep. Tæ kam ong ni tæ ka da pyrchang ba yow appeal yow ma. Tæ nga sñiaw lada ye u pyndep 2 snem leh tæ man ko man ka sin ong ye u man kawi na ka record. Hapoh ka yong i tæ nga wa mem artatien u pait ya ka capability yong contractor, bad lada pait ya ka speed ya ka kreh, ya ka jingsmat yong ka kreh hapoh ka site. Tæ nga mem artatien u wa ye ka pyndep hapoh i por yong wa kamwa da booh na ka department. Man kattæ tympu em ka exact mo ka details wa nga neibhah daw pait i neibhah da yoo phi ha ka site boon sien manda chna phi boon ki changes. Em ki thaw ki dang heipor wa ka planning i da yoo i ym ye u pynchna. I tang manda dep ki chna da yoo i da heini la em hi ye hi thaw accommodate. Ya kattu katni tæ ya kattæ tæ mut em nga mo pu biang ka por ya nga u ong. Tæ malu mala in yin chooh kini ki structure. Tæ malu mala hawa haneng tæ dep neitæ dang yow. Bo yow ye u e phi ya ka actual numbers of stalls. Mala i jooh hi waroh na ka, i mo na ka final plan ni kani ka final i kawa mynchwa, ka jooh hi, tæ em malu mala ki kattu katni kiwa da yoo i kat kamwa ya i por mo, ka jingem kam tæ lada pait phi heitai ha pyrdi katæ kawa chna phi ko neini, toh hajrong heitæ hei jingskhet toh da ka tin. Tangwa da yoo iwa toh kam man katæ ka tin toh u man ko jynjar wa maintain. Tæ bad hei jooh i por le mo ka synong ka jingkwah ka yong i kat nang lai chakhmat tæ boi in the future. Neiliang yong ka council boi daw yoh ki ki fund napoh ka central nane neitu deini nane na ka council own fund le. Tæ boi yow dang ye chooh chooh ki u rah tæ neitæ daw da pynkylla noh ya katai na ka tin cha ka slab. Ha kani ka i. Tæ ka major change tæ toh du kata hi, tæ otherwise kiten ki wi ki ar nai tæ boon ki minor kiwa katkam ki request yong ki District Council malu mala em kini ki stalls kiwa booh heitæ kiwa pynchna ki na ka i kiwa rim tæ da request kiwa toh wa u change ya kitæ. Tæ tang boon mostly hi toh ki minor changes bait. Ka major changes tæ main tæ nga du kata hi katkam ka jingtip ka yong nga.